Lakhain ko ratrok duar bagori MAC constituency ang kang rong teki himari rong hang arong amikar chonro teron aphan YouTube abor langne ahin pen kerap kepajir da. Himari rong hang arong amikar chonro teron kedam tang ningkan ter ke pen keso ke pangji pen achor kavi rong hang pita tudun detlo. Alangli tumke hemta dua thaya bipin khangjang. Ancho takalisi asumar anta abitulang. Penanso banghini charbak chompen anparki alangli tuma phan kelana jia tuma matsi abidet asonlo. Bangso puthak duar bagori press club abitung atum birta chataya long paklang ponlo. Setami sorkara tumati duar bagori ratcharia songja potung ahin pen thangnat kilang pon kabidet ajok penang ankisung ponang koklo. Labangso asarpi asarbura atuma phan ki PG pute dokumenteng ainang ni puta habar arada tum pen chethan pon rinti. Lapusana porahut YouTuber Abor Langne arjulongsi amithang jongjung akhia dat pen sang han pen chenglok ke chwa hormu kerap ke pajirda. Jongsi apor mesen bhulote puthot bang thuji puta lamchak chipitekang. Jongsi nili abar sai mesen ji jongsi long pute hedi nili puthot unana khelu busna mel hai lang lipin pen nili wang thulang athi tangka ta alam dukok mati non ta suri pho susilo gari jang thu pen chenglok toll gate pen chenglok chura chulong lipin lang ananda chulong le na jo semel hai matha tipin pen itum kosong si chingtu thekji ma itum kosong si ke plang thekji ma ato war nili un an ke thupon bomlo pen japon bomlo risoi jang tum tan no bi kimi tum tan nili lona charli non sonde ansu se mesen ji ma sap suri asono sika kep sika po penang cerap tun ti ansu sinili ta ke claim ke dam long seme un po jakong long pon bom po la pente wang thuji nili ang si abar sai long bude hedi donation bang nili hang hi seme jong si ngali tum ning ke hang pen nang PG bolote nang cerap nun ikami nili arni wang seme YouTube long PP lo description on nili GP number ang tum nang humri tami Abor Langne pen rong teki himari rong hang arong amikar atumta alangli phan choro pajir dun riti. Alangli tum an ke hello pen pusame alang tum ke manga teng pen dake wanga bangke nili tum langnam elo pulote 100% kuchole 110% da melangli tum phan ke ninga klong pen ke thedu la pen ke choro pik la pusona kiddu ke kisung tum phan majoka karbi male majoka khai tum tami loson atto kanu lang na humri repin lang stami pini pu alangli men kosono ne nili men abor lang ni di ni men ram sonong ha aposi nili tum hemari rong hang arong pen rong tike hemari rong hang along pen alangli phan ke purwang thu la pen ke ning jing sampik la pen chur parpik wan sinili tum alangli phan bang ke ninga klong pen ke rupi dun long la pen alangli ke dam la pen ke doling long asame Arna malang li phala boson ahir dumi ke pipen kidu kela kame ka we akadu we to phan alang li ke la boson kerap thega bangpu non ili tum karbi khai long nang ki klang apot alang li phan bang ke ni tum ninga klong pen churupar pik anlo Diring pen Thompson terang report KTV News